Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayalin Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Un bon dia, felis dia pa tur mi amiganan y cu Dios por bendiciona bo y guia tur bo pasonan riba e dia di awe. Mi ta contento pasobra e momento a yega pa nos por comparti cu otro e palabra di Dios. Y de paso mi ke manda un saludo pa tur nos hende hombernan, si, pa nos amigunan cu ta scucha nos fielmente. Mas cu claro, e palabra di Dios ta pa un y tur. Awe nos ta na djamars kuater di november 2014 y nos devocional di awe ta intitula Presente y Futuro. Y esaki ta e experiencia di Esther Luorno de Fayard for di Argentina. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. O Señor Dios, danki Señor cu bo a lanta nos y nos por a mira un otro un dia mas. Na e momentonan aki Señor, nos ta desea pa bo papia cu nos. Nos ke tende un palabra di bo, nos ke tende un curashamento di bo Señor. Nos ke tende un promesa di bo. P'esei, bendiciona bo palabra mientras cu awor nos ta bay habriele, nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. E versíkulo di meditashon awe ta wòrdu saká for di e buki di Romanonan kapítulo ocho, versíkulo 37. Ma den tur e kosnan akí nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Amèn. Tabata aña 1996 ora ku mi a entrevistá Pilar Alonso de Ernst pa un programa di radio. Pilar Alonso tabata ta un kampion den fe. Esaki ta nos entrevista. Bo por bisa nos unda bo a nanse i kuantu aña pasá? Mi a nanse na Montevideo 79 aña pasá. Lo bo animá pa konta nos si den bo tantísimo añanan di bida bo a gusta e sabor di felisidat? Oh, klaro ku sí, mil biaha sí! Mi tabata tin un hogar felis i mi a kasa ku un hòmber ku mi tabata profundamente namorá di dje i e tambe di mi. Nos tabata tin épokanan di abundansia i momentonan pèrtá pa ku nos salú. Pero amor semper tabata t'ei presente, speshalmente ora ku Dios a bendishoná nos ku tres yu, dos biológiko i un di kurason ku nos a stima masha hopi mes. Kuantu tempu tin ku bo a pèrdè Eduardo bo kompañero? Ya ta hasi seis aña. Tin bia ta parse manera kos ta ayera i tin bia e ta parse manera kos ta siglonan. Pero e speransa den Señor ta sostené mi. Despensá mi, Pilar, mi ta ripará ku tin algu ku no ta bon ku bo salú, pasobra bo tin un wowo tapá ku gasa. Kiko ta pasando ku bo? Mi tin un kanser di kueru ku a plama den mi wowo drechi. Ya mi a pèrdè mi wowo drechi i mi ta serka di pèrdè mi wowo robes tambe. Bo ke bisa mi, Pilar, ku lo bo keda siegu? Mi no sa, pero mi ta spera ku nò. Kisas por ta parsé bo straño, pero Señor a yuda mi kumpra ku e poko sèn ku mi tin un instrumènt ku mi por toka alabansa na Dios kuné for di memoria i mi por hasiel e ora ku mi no ta mira mas, si Señor permití asina. Un último pregunta, Bo tin miedu di muri? Nò! Pakiko mi mester tin miedu di muri? Si e mesun Dios ku a duna mi bida lo debolbé mi mi bida bèk ora ku e bin buska su yunan? Den mi famia, semper Dios tabata na promé lugá i semper Dios tabata mas importante. Mi ta sigur ku lo e kompañá mi i sostené mi te ora ku mi momentu yega. Pèrdè bo bida no ta e kos di mas pió ku por pasa ku nos. E kos di mas pió ku por pasa ku nos ta apartá for di e Dios di bida i pèrdè e oportunidat di bida eterno. Danki Pilar pa bo ehèmpel di fortalesa. i di fe. Mi amiga Pilar ya ta deskansando, pero e forsa di su fe i su konfiansa den Dios a yuda hopi pa tene duru na e promesanan i hasi Kristu nan úniko speransa. Aunke presente ta insigur, e futuro huntu ku Señor Lo e encontrá nos mas cu vencedor. Amen. Hopi bunita. Danki na Dios pa e bunita encurashamentu y e bunita testimonio aki cu a yega na nos for di Argentina. Cu Dios por yuda nos pa nos por disfruta cada momento di nos bida y pa nos por keda tene speransa bienaventurá cu un dia nos Señor Jesucristo ta bin. Anto nos lo no tin mester di tin miedu di morto. Pasobra Cristo Hesus lo debolbé nos nos bida bek. Ku Dios por bendishoná bo awe riba e dia aki, mi amiga. Ku Dios por guia tur bo pasonan i sabi ku den tur kos nos ta mas ku vensedor dor di Esun ku a stima nos. Laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, masha masha danki pa a kompartí bo palabra awe meinta ku nos. Duna nos forsa, Señor. Bo sa tur nos debilidatnan i lokualnan ku nos ta lucha kuné tur dia, Señor. Pero awe Bo a primintí nos ku abo lo hasi nos mas ku vensedor. Danki, Señor. Danki, Señor, ku Bo ta un amigu di bèrdat pa kada un di nos. Sostené nos i kompañá nos riba e dia akí, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Te mañan ku Dios su poder, mi amiga. Anto kòrda, no preokupá pa nada, pasobra Dios lo proveé. Chau, chau. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayeli Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat. Ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente.